Shalom damang dahinang, shalom dihita saluhutna. Rak mahita jongjong, rak mahita marlas niroha. Memuji pasangapo goar ni Tuhatta. Haleluya, haleluya, haleluya. Radesi tutu haluaon. Kapinatupan itu Hatta tuhita saluhut hurian itu Tuhan. Raden situtu haluau manai kaku pomuato Raden nambiho hatuau si halasono mutoto berdido di tao Tuhanmu asai hodo sang sesude tunang paujat ibana sai jakob pakokok nai. Patetek sude hahurangan roboti sandok dosami pagi dosa sesa oh Tuhan sude pangalau sioki dadati sesa koto omu namu sesa dosam sesude maradame daging unang topi Mario tonton Tuhani. Haleluya, mau lihat mali Tuhan sudah holong itu kami. Pakokok nai marangehon pasangan Tuhan muato ibadah buas mangalehon tuho hansonang atoton sandok siadol somalua nang siap biar musude saya sanang amar tua makirin patong surgoi. Mau lihat mali Tuhan ngadi padari ho haluau tihami. Haleluya. Radesi tutu Radesi tutu haluaon nanai taku pomuato Rade ambiho hatuao si halasono mutoko Berdiko di tao Tuhanmu pasai hodo sang sesude tunang paujat ibana sai jakob pakokok barok bernito di tao haleluya sesude tunang paujat ibana sai jakob pakokok tunang paujat ibana tunang paujat ibana sai jakob pakokok nai tunang paujat ibana sai jakob pakokok nai. Haleluya. Mau lihat emang ali Tuhan, mau lihat emang disude holong mina Tuhami hudul madawang dainang taparade marohatta lau manoba Tuhatta. Haleluya, haleluya. Marola pa lamang maguji
sangat doho marora mabuti ode bata sangat doho ode bata sangat nabadia sito pala nito hotano molo huwe reng jadi aku sari obodo ikoko maroroko Ode bata Jehovah parasira Tulong toro haku Molo huwe renagi lomangi Berengi Saluhuki Tang hilap dohot dohut Maka tidak Kota sama pombi Mari dia Tuhan
sopa, sopa oh Tuhan. Haleluya. El Shaddai, El Shaddai, Jehovah Tuhanku, Nasanga, Namar muliai. El Shaddai, Jehovah Tuhan, holongna terlobi, El Shaddai, haleluya. Tuhan nami nasanga nama muliai. El Shaddai, Jehovah Tuhan. Jehovah Tuhan nami, mau lihat tema ali Tuhan, mau lihat tema disude holong nirohamna Tuhani, mau lihat tema ali Jehovah. Damang dainang taparade maruhatta, lawa bege hata di Tuhan, nalau pinasahat ni pendeta muda Erni Simatupang Nasian Sibolga. Jehovah nama masu-masu. Haleluya. Ale di bata amanami na di banua gijang. Mau liate ma di pasah rohanami tuho. Siala holong ni roham. Naso haduduani tuhami. Disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus peloh kami sian hamatean Tuhan nguluan. Gabi hutadahami dalan sedalanan nami manopot harajaumi. Di tonga-tonga ni akan masa di portibion. Hodo namar mudu-mudu hami aliamang. Marih mitete todim tod di perbadia ini na toktong na pergugui hami. Madalani ari-ari ning ulunamion. Mau liate ma aliamang nabasa.
Martangia kami tuho ale Tuhan tu pamaret tanamion nadong di Indonesia on. Akka panggonggomi di negara namion. Mulai sian presiden nami ale Tuhan Bapak Joko Widodo dan Wakil Presiden kayak Haji Ma'ruf Amin. Naksongoni nang kabinet Indonesia Maju. Para pejabat setingkat menteri. Sudah ke lembaga-lembaga negara, lembaga yudikatif, eksekutif dan legislatif. TNI, Polri, BIN, Densus 88 dan seluruh kepala daerah, gubernur, wali kota, bupati dan semua jajarannya. Mangido hami tuho aliamang nabasa asale honomu habisuhon dot asitongan nang parbinotoan di bagasan biar mida Jahoba lau madalaton roda pemerintahan di negara namion ho Bartolomo ni Roham. Ho manatoktong nama masu-masu perekonomian di bangsa namion baik skala mikro, menengah dan makro. Asa anggiat boy mencapai target 5,5%. Mangido hami tuho asini roham ale Tuhan. Ho manatoktong campur tangan jalan nama masu-masu para petugas pelaksana vaksinasi di seluruh wilayah Indonesia. Pada aka tindakan penyelewengan dan penyalahgunaan bahkan kejahatan sian aka para petugas. Martanya kami tuho tu akadongan nami ale Tuhan akka naposom manang ruas ni huriam. Nah sedang terpapar COVID-19. Nah dirawat di rumah sakit manang nah diisolasi mandiri. Mangido hami gomos aliamang surduk ko matangamu nabadiai lau pamalupo nasida. Lehon las ni roha dohot gogo na baru. Na yang bigyon nami ma ali Tuhan apala ditikyon hatam nabadiai. Alani urasi mahami aliamang dohot todi perbadia. Asa mangetusi hami dia ke dalammu. Dohok dihatami. Jalaboy hulahok kami dungulu namion. Jalaboy hami gabi pasu-pasu. Damen dibatasian salu na roha. Ima na mga ramoti ati-ati dohot pikiran mo nabe. Di bagasan Kristus Jesus tuhatai. Amin. Hudul mahamuna di ingana mo nabe. Upasahap matabe siya kami nadong di Huriatan na di Medan. Shalom. Horas madhita saluhutna. Madok moliate dohita tutu hatta ala apala sadarion tutu bohita rapa marminggu muse khususnya di hari-harion apala na di hari minggu dope ta peringati ima ari parningotan tu hasasaur ni todi perbadia. Jadi hamu kamang do inang molodung di dokon saur todi perbadia parningotan nama. Jadi 2000 tahun lalu, 2021 tahun yang lalu ya di loteng atas Yerusalem. Nunga di saur hot Tuhan di bata dilea janji ni bapai. Janji ni Tuhani ima tod di perbadia tu portibion. Jalanak susadarion hita na mengingat nama mestahon nama memperingati. Jadi sudah hita na porsea tu Tuhan Yesus. Ala ni tod di perbadia do naksar di ngolutna. Ida mabaik kita gabebe porsea tu Tuhan Yesus. Gabe tajo maibana ima ale ya aba ya bapa. Di hari sadarion huene do sian buku Rom bidu pawaluhon ayat sia sahatu ayat 10 Omma nagabe si pahusor-husorota jala sironukonota apada di sadarion jala hubaid do judul ni jamitata sadarion todi perbadia na panguluhon. Tajahama rapak kita majaha mulai ayat pasiahon. Alayang gohamu dangbe di bagasad dagingi di bagasad todi do. Molotung tutu todi ni debata maringana di bagasan hamu. Alai moloso todi ni Kristus di jolma dan Kristus na puna ibana. Alai molo Kristus di bagasan hamu mangulu do todi alani hati goran. Nak pemate pamatang alani dosai. Ayat 10 sada. Alai molo maringana di bagasan hamu todi na manungguli Yesus sian namate sadok panguluan ni ibana nang manungguli Kristus Yesusi manang pamatang muna namatei hinorhon ni todina na mangingani hamu. Ope hale akadongan unang behita mangadop di daging
marparange marguru tu dagingi. Alai molo marguru tu dagi kamu marparange mate mahamu. Alai molo di pamate hamu parulaon ni pamatang pamarite-hite todii mangulu mahamu. Hamu kadonga sa porseaon di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Surat Rom ido dirajumi akapade pada baru sahat surat na parpudi na sinuraton ni Apostel Paulus. Jala digoardo surat Romi songon testamentum Paulus. Jadi testamentum lapatanna surat wasiat manang arta na diroko disi teateanan na pinasahat na ninatoras tu aka ianak konna. Boyda testamentumon marisihon poda. Boydo manang tona. Na marlapatan tona. Jala boydo marisihon parsagi ni sinamot. Manang do disi teateanan ni natorasna. Biasa non aka arta, tano, manang najabu, do aka nasing. Hirasongon ido Paulus di surat Romi. Macai nornordo digoriton Apostel Paulus di surat ni Rom. On taringo tu pangatusion ni poda dohot haporseaon ni halak Kristen. Nah pokok ajaran non saudara sahatu aka pangalaho dia ma si hanguluhonoton ni halak Kristen di ganup ari. On gabe sada etika. Nah saudara dari etika ni hak Kristenon. Nah jadi molo dino disi goar ni surato petuhuria Rom. Sasitong na dada hola tuhuria rom anggo hasasaha ni suraton. Alai songon sada buku na sengaja digurato si Paulus patorakon taringo tu buhu-buhu ya. Buhu-buhu ni haporseaon manang pangajaran di poda ha Kristenon dohot etika. Nah, jala laos idu sada hasurungan ni Romon. Molo di surat nasing Apostol Paulus mangalehon hatorangan manang solusi di parukilon na nialapatan manang na niadopan ni huria marsada-sada. Nah jadi disor bersifat kasuistik saudara. Alayang go di surat Rom ima sada panorangion nama cenornor manang na sistematis ya sistematis na perlu boto ni sude aka na porsea. Nah, hatorangan ni turpukon, boy tabereng. Nah, dok dison ia turpuk jamita ima hatorangan ni taringo tu pangulaon ni todi perbadia di diri ni akana porsea. Di patorang Apostol Paulus dodong dua nama ngolu di diri ni jolma. Ima ni dok na todi dohot daging. Jadi, nah dison didokon marsiadu do na duaon manait tita manai rohani jolma asa mangula hobar tu hagiot na. Nah jadi hagiot ni todi manang hagiot ni daging. Alai marhuaso do todi di diri ni akana porsea mangoloi na panugi hono ni todi perbadia maksudna. Balik sa akon akana so porsea naolo do halaki badabu tu hagiot ni daging. Jala hagiot ni mangoloi hagiot ni dagingi. Jadi di hata heber di goardo todii ruah. Nah manang lapatanna hosa manang alogo. Di pada narobi padohanon sampai 375 jala bidang do lapatanne alai gumudang do di padomu tu hosani akka na mangolu. Anggo di hatagorik di goardoon pneuma lapatanna todi tidak berwujud dan spirit manang semangat di dokon. Nah padohan pneuma di padandai baru dada mertudu-tudu tu diri ni jolma alai marpardomua tu toddi ni debata nang saur
tu diri ni akana porsea. Nakpedang dang tarida jaladang terwujud todi alai manggok makorhon dang bari baliksa alai saudara perbuena ido tung macai patar pangulaon na di diri jolmai di pangalahona di pakatayon di parange dohot lanna asing. Jadi memang tarida todi alai mangolu jala mangula di bagasan hadirion ni akana porsea. Marhuaso donang todi ya di perbadiai di diri ni akana porsea. Asa mangoloi dohot mangihutton lomo ni rohani debata. Jadi todi perbadiai ido nama baik kita gabe margogo lau mangoloi hatani debata. Manang lomo ni rohani debata. Monodung saur todi perbadia tu akana porsea. Didok disi asa marhuaso lau makatidakon Kristus. Jadi makatidakon Kristus. Masing-masing di setiap huria adong do manangna denominasi adong do saudara didok disi hata haporseaon. Jadi molokon makatidakon haporseaon, makatidakon Kristus. Jadi baru todi ido mangajari di dok nusena baru mangulahon manogu-nogu dohot mangapuli na porsea satu haroro ni Kristus na padu halion. Jadi tinogihon ni todi ima akka anak ni debata. Ya, akka hita anak ni debata na mangolu di bagasan Kristus. Jala mangoloi todi perbadiai. Siap parbue ni pangulaon ni sasahalak do tarida pangulaon ni todi. Todi perbadia mana tita asa marparbuehon parbue ni todi. Alai daging majohita jala manai tita asa madabu tuhagiot tagiot ni daging. Nah di Galatia 5 ayat 10 lalu macai adong do di surat ton 15. Ya, di Galatia 5 ayat 10 sia. Ale tadap do parulaon ni dagingi ima parmainanon. Nah, di bahasa Indonesia percabulan, hahodaron, kecemaran, pergadobuson, hawa nafsu. Di muse hasipilih beguon, penyembahan berhala, hadatuhon, sihir, parmusuh-musuhon, itu perseteruan. Perbada-badaon, perselisihan, pangiburuon, iri hati, rimas-rimas musena, amarah. Nah, baru pergutu-gutuon, adong di sonar suka bergutu-gutu. Nah, itu halak na suka mementingkan diri sendiri. Perselisihan, itu percederaan. Partahitahion, roh pemecah belah. Amak kahagiot ni dagingi. Nah, bunuh-bunuh, itu kedengkian. Nah, alani kedengkian do makana halak olo memunu. Parmabuhon kemabukan dan na perpudi Imam Sena haormuson manang didok mai bahasa Indonesia pesta pora. Jadi hamu kadongan nuaeng jojo ni turpukon ima molo targoar didok disi do ragam ni hagio ni daging melotar goar do hita nang majalo asini roha akanang mangihut tonton di perbadia unang be mangadop di daging. Unang tadok kita tiap tahun merayakan hari Pentakosta, hari Hasasaur ni tod di perbadia. Bahkan mau kita sampai 2 hari pesta parjolo, pesta paduahon. Alai dihanguluan siap hari dung leot hari Pentakostaon, dung leot hari Hasasaur ni tod di perbadiaon. Atau lahon, akasinak kening. Akka hagiok ni daging. Unang besongon ni hita. Ay dito gintinogihon ni daging do molo mangoloy di pati-pati do ragam ni hagiok ni daging. Jala marpahatean tu hamatean do dohot hamusuon do Pak Jahoba. Idu nakin dokon di jolo di ayat walu do onom do ayat pitu saudara. Jadi unang be mangado pita tu daging. Alai mangado mahita tu todi nang saur tungolutta. Nang marsaur hita no tibana. Jadi saudara hamuak kadongan molo marsaur hitu sada-sada halak. Molo halak sada-sada halakon na burju pasti pe pangalahot tape do gabi burju. Alai molo marsaur hita tu akka jolma nasosuma pangalahona.
lambat lau pehita pasti terpengaruh mangulaon akan nasusuman. Jadi ido gogo nito di perbadia, adong do waso nito di perbadia na mangolu na mangula di ngoluta. Alai ganup nang tinogihon nito di akka ido anak ni debata. Na tinobus ni Kristus marhite mudarna. Dung nako ibana turbano gijang di dok. Unak tinggal ho kamu Yerusalem. Alai paima sorodo pe janji ni amai. Dung saat dihasa saur nito di perbadia. Di lehoma to di perbadia. Saur ma tu akan aporsea. Dungin ahamata bereng. Sude akasiseanna. Akan mengalami jalan mengalami hasa saur nito di perbadia. Nasida digohi to di perbadia. Gabe akajol mana luar biasa ma. Songo si Petrus sahali di bana marjamita pitor 3.000 halak porsea di hata na kaluar sian jamita manang perbarita nauli ibana utiki majamitahon pabuahon haroroni to di perbadia di nguluna dung marjamita ibana ahamana terjadi 3.000 halak adong huaso na markarejo na mangula di nguluna mabay porsea akajolma. Nah, jadi mangulu di bagasan hati goran. Nah, itu hita akan tinobus ni Kristus marhite mudarna. Mangulu mahita di bagasan hati goran. Jala todi ido. Nah marsahapok kita dihanguluan ni saliling satu ang saliling-liling na. Jamita tau taringo tu todi perbadia na panguluhon. Nah, na perjolo songo dia mah. Todita jolma na porseaon manguludo ala nang dipatigor Tuhan Yesus Kristus sita. Didok ma dia tagori kon di kayo sune. Atik pe mate jala ikom mate do pamatangon ala ni dosa. Alay anon haduan atik kiro Tuhan Yesus Kristus manguludo pangulun na hitam se. Todita jolma didok dison na manguludo ala naong dipatigor Tuhan Yesus Kristus kita. Sunggulan ni debata mamu sepa matakta na mate. Pakorhon ni dosaon songon panunggulina di Yesus Kristus naong sian hama matenai. Nah, dang marujung di hama matean ngolutta naminyanan nito dii. Asahita na di bagasang Kristus inganan nito dii. Inganan ni todi na do jala todi ni ibana na ni inganan ni todi mangulu do marhite ulaon hati goran nari patupa debata. Jadi lobi siani do petahe. Sunggulon ni debata do musepa matakta na mati. Luar biasa janji Tuhan. Jala omma akka pengalaman kenyataan naikon berengot tasugut jala tak alami. Didok di panuriang Yesaya Hesekiel 36 ayat 26. Jala lehonokku tuhamu rohanai baru. Doho todi nai baru tu bagasan ati-ati muna. Jala usatokku do roha batu siad daging muna. Jala lehonokku tuhamu roha sibuk. Luar biasa teh. Nah didok dison lehonokku tuhamu rohanai baru. Tiki dilihat diperbaharui debata hita, tiki tajalo Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat di ngolutta, lahir baru di tubuh ita padu halihon. Saudara, ahama didok dison. Jala usatokku do roha batu, siad daging muna. Berarti adorak so tajalo Tuhan Yesus Kristus, tiki so tubuh so to masuk saor to diperbadia di ngolutta. Na joloi roha batu do rohatta. Ya. Didok dison roha batu siad daging muna. Jala lehonokku tuhamu roha sibuk. Ya. Baru ayat tu 27 dok mese. Jala lehonokku matodikku tu bagasan ati-ati muna. Dah kola tu dah tapi tu ati-ati muna. Jala au mabahesa asa marparange hamu di bagasan akka patiku. Akka uhupupe radotan jala patu pamuna dok. Luar biasa. Mono di bata akapati akahuhum di bibel taon. Dan hola sabing dilehan itu jolma. Lalu diperintahkan. Ikon bainamu sonon, ikon ulahonomu, ikon.
Ala dile de batado todina tu hita. Asa margogo hita, jala mampu hita marparange hobar songon nani patikon do dihuhupon ni amat tadi bata. Alasan puasa ma onno ay ngate ya. Mama kulingi hita apala di minggutta hasasaor nito di perbadia di masa-masa sonarion. Nah alasan na perjolo na hubereng di son ima danga pala mungkin danga pala be tahasi holi taharinggason dahot dang hiras berohatta mangulu sa urdo tuloma ni rohani tod di perbadia. Nah mangingani hitaon sabalikna gabi akka hagiot ni daging do na sering taulahod di ngolut taon. Jadi do akka saka ni daging nama na patupa-tupa. Di Judas sabsada ayat 10 sia tersurat do. Ima akka pamula-mula mangulu donian alai dang mertodi. Mulu di hatan Indonesia di dok. Mereka adalah pemecah belah yang dikuasai hanya oleh keinginan-keinginan dunia ini dan yang hanya hidup tanpa Roh Kudus. Alai ayat 20 didokon. Alai hamu akka haholongan pauliuli hamuma dirimuna di atas hapor syamuna nabadia situ tu. Jala martangiang di bagasan tod di perbadia. Berdoa di dalam roh. Imani dok nadison. Jadi iko kaholongan pauliuli hamuma dirimuna. Di dok disi. Di atas hapor syamuna nabadia situ tu. Jadi unang belau hita mangulahon akka hagio ni daging dohot akka hisap-hisap ni daging. Molodang tapaloas to di perbadia mangula di ngolut tao di dok nakining di Judas ayat sada ayat 10 siai maka di dok musa disi ikon gabe di ngolut taon gabe pamula-mula mahita pemecah belah. Molo di dok hatabata kon gudang di dok kon sibulahu tate. Ha? Molo adong kapanangga na maranak atar adong warna ni ibuluna di tonga-tonga gudang di dok kala bah batubu anak ni biang muate alai sibulahu tada on ninna bahasa itu songoni alana pamula-mula. Nah omma jorbu nai molo dang adong to di perbadia tajalo di ngulutta alai molo dang tajalo manang tatolak to di perbadia on. Nah dau mahita siya kasih tongani jala laos mago madami na sumurung bahasa songoni alana di dari Yohanes 10 ayat 8 to di perbadia di leon lau mangajari di bahasa Indonesia menginsafkan dunia portibion taringo tu dosa do taringo tu haswitoran do taringo tu uhum. Ya. Jadi Roh Kudus diberikan kepada dunia supaya apa? Menginsafkan dunia akan dosa, akan kebenaran dan akan penghakiman. Jadi saudara, molodak tajaloi, molodak tajalo to tatolak, gabi daw mahita siya kasih tongani. Dang taboto be uhum. Dang taboto be akka aha nanang ro. Aka pakirimon tentang tu hari-hari yang akan datang. Tu janji-janji ni dibata. Alai di 2 Tesalonika 2 ayat 7 di dok mesena. Ai nunga makpakorhon nuaing hajahatoni dalan hahomion partagam-tagam tikina asa dipadao na mga batido pe saonari. Isi na mga bat imato di perbadia. Na mangulu dope to di perbadia sonari di portibion. Jadi karena secara rahasia dikatakan kedurhakaan telah mulai bekerja. Tetapi sekarang masih ada yang menahan. Kalau yang menahannya itu telah disingkirkan. Nah 2 Tesalonika 2 8 ayat 8 di dok mesena. Dungi pe asasi papataron si perjahati. Alai ripasonon ni Tuhan Yesus maibana. Bahenon ni hosani pamanganna. Siaponon na maibana dihapapatar ni haroronai. Jadi hamuna amang dot akainang tamu sudia kadongan molo ado so adong to di perbadia di ngulutta sikok maridokon hazal hatoni maka kejahatan menjadi sempurna. Antikris akan muncul dung diangkat to di perbadia sian portibion.
Jadi molo tatola doto di perbadia dang margogo behita. Lao makaholongi donga jolma. Gabi maul mahita mengampuni. Go makebencian. Ahadope mesena. Baru saya tasip maakaci ni roha. Tersinggung sautik. Nunga buha. Dak robe melayani. Dangolo be margareja. Dangolo be martangiang. Hape ahado naneng molo hita dikritik. Molo hita dikritik ahado sulah honetta. Molo dikritik alusnya hado. Tunjukkan. Jawab dengan apa? Kreativitas yang baru. Jawab dengan apa, saudara? Karya yang baru. Tunjukkan kepada dia, kepada orang lain. Bahwa kita ini, jangan kita anti kritik. Nah, jadi asamar parbue to di ngolutta. Nah, di sana Timotius sadaya pitu di dok. Nang si paudahon patikina sida. Soadong diboto nahina tahon dohot nahina jongjokon na sida. On akka sisian na tikinyo na te. Saudara, di dok di son molo soadong tot di perbadia. Molo tatolak tot di perbadia. Hape molo naik kita gabe si podaho patik. Hape hita di dok di si. Danga dong dihajong jokon di guluna. Akka hata nani ajar honnai. Nah, odang boy songonon terjadi di ngolutta. Unak kita holan makatahon. Unak kita holan mangajarhon. Manang mangapil. Hafal. Luar kapudung sudah nina. Luar kapala sudah akka firman Tuhan. Alai danga dong dipangulahon. Nangi, jadi ondang boy songonon terjadi di hajol maota. Alasan apa duahon? Suraudo aladang tatada hinabalga ni pasu-pasu nang pinalumehon ni debatatu hitaon. Jadi rabdo todin itu hatai akan namar todin na mangulu do hitaon ganup ujung mangulu hita. Molo tabo todoi hiras be marohatta madalani ngoluon patupahon akan adenggan tudong atajolma. Jadi molo tamoto do bahwa pasu-pasu tada do hinabalga ni pasu-pasu nang pinanumehon di debata di ngolutta ima todina sendiri. Dilihat tuh hita. Hita pe ikom mangulahon akan adinggam ma di bagasta. Ate mangulahon akan adinggan di keluarga ta. Di rumah tangga. Tudong saripe akan namar saripe. Tudong atta saulaon. Tudong atta sapar meaman manang sepelayanan. Nah, tudong atta sahuta, tudong atta diam sena. Sabangso. Nah, susude saluhna jolma. Dan akan asudenggan tu akka dongata bibe taulahon. Dan akan na agoan hiras niroha behita manang kehilangan semangat behita. Hita akan aporsea ikon gabe jolmana tetap bersemangat. Molo di bahasa Indonesia ada api Roh Kudus yang tetap menyala di dalam hati kita. Jadi idang diukur dengan keadaan sekitar. Alai diukur bohado nang saur tod di perbadia di ngoluta setiap hari hita mar saur tu tod di leha mati huaso hasitonga dohot lasni roha damina sumurung imatong na mangulu di ngoluta gabe bersemangat mahita mangula akasi ulauta. Di 2 Petrus 1:5 di baheni di dok di son haringga sokamu masyan nagugo tian nasagugo manurdukon denggani parange hapor siaoni dungi habisu homa di bagasan parange na denggani. Jadi iko di haringga sokamu ma iko ringgas mangulahon di dokon na dengah do nasagugo manurdukon denggani parange ni di bagasan hapor siaoni. Dungi di pangarajario diri ma di bagasan habisuhoni ayat onom. Dungi habengetom ma di bagason ha pangarajaio diri. Dungi hadaulaton ma di bagasan habengetoni. Aham sedok di sabahonoton. Jadi mulai kita esok di Alkitab bidokoni tambahkan. Dungi holong niroha nidongan ma di bagasan hadaulatoni. Dungi holong niroha dina saluhu nama di bagasan holong niroha di dongan. Alai ai molo jupang akka dihamu jala gadda dada loason nahamu losok jala dido apa somar parbue lao manada Yesus Kristus tuhatai.
Jadi mula dong na malas manada Yesus Kristus manang majahal kitab, maol malas lao martangiang, malas musena lao pabaritaho barita nauli, malas beribadah, malas FA, malas menaradoa, akadia di penacing. Nah, molo songonon mahala didok nakining na soolo didokon manabahon makaringgason siyan na sa gogo. Lalu manaba-nabaho musena tungolutta akan nadenggan na didok ni di surat Petruson. Jadi alasan apa toluhon musena? Surao donu ngagabe dohot tita gabe akajol mana agoan pak kakirimon na mangulu di ngolutta. Sogot na paheheon ni tuhatta di bataido ngoluna. Ngolutta. Dang mabiar behita patupa hati goran. Buasa sadarion. Dipahingok Tuhan kita. Ima tod di perbadian na panguluhon. Suraon ni dok kondison na gabe doti ta gabe akajol mana aguan pakirimon. Una kita alani akan masa di kopi sapulusion nunga hampir 1 tahun lebih hita na so boy behita songo biasa na songo najului beraktivitas na ngadong se kehidupan na baru ni normal baru na unang behita gabe hilang semangat. Alai hita pe ikut tetap do hita marha perseyaon marpakirimon. Nah donggo janji ni debata. Bahwa apa yang dijanjikan Tuhan tidak pernah gagal. Janji Tuhan tidak pernah gagal. Jadi manang BHP tantangan ningolu na taadopi songod danak, manang remaja na poso bulung, ama-ama akaina, parsada orang manang pertulurangan, nakpe akan tua-tua, nanaing marujung ngolu alani umur na gajang, nah matua nang alani sahid, say dirgado si majujukta mengadopi tantangan na ro tungolu ni ulata. Adon do sada edde na luar biasa, mungkin nga sudah huria diboto mangedehon laguon. Ima lagu El Shaddai. Tai jihod jo di hata batak. Dang beam mabiar Jehovah do naki dang beam say ganggu Yesus manggonggoman dang beam say susah todi Jehovah dongata. Holong ni rohani amatta. Tuhan debatata na di Banua Gijang. Di patududo di leon anak nasa sadai. Jala di leon naktodi na tuhita. Marsaur di ngoluta. Bongo di ngoluta. Lao madongan hita. Jimanang BHP tantangan ni ngolu na taadopi. Sude hita sanarion. Naing mahita marpos ni roha tu debata. Di sada koron 10 tolu tersurat do di son. Holar pangujunan na patut di jolmado naung mangonai tuhamu. Haposa do debata dang loasonna hamu ujunan lobi sian gogomuna. Ibana na parohon pangujunani laos ibana demaban hapateanna asa tartaon hamu.
Jadi dang dilihat debata hita diujuni di luar batas kemampuan tak. Jala di dok dison ibana na paron pangujunani laos ibana dong mabahen hapatianna asar tartaon hamu. Jadi danga dong di jito debata aka pangujunan molo dang tartea hita. Jadi posro hatta adong do gugun debata unang madeli hita di ngulut tahun. Nah, molo mia do tod dini tu hatta di hita panguluan itu di ido hito dita semangat ta mengadopi aka pangujunani. Dan gabi aka generasi muda manang pangula na parbiar hita unang mabiar hu. Alai gabe aka generasi muda dohot aka pangula na marhiras ni todi mahita di ngulut tahun. Yesaya 32 esap 5 rasa 17 di si. Paima diusehot tutoh hita tod di siang gijang. Jala majadi tano bosar halongonan hian. Alai anggo tano bosar hian gabe tobba dirajumi. Jadi di simanian uhum di halongonan jala marhabangsa hati goran di tano bosar. Jadi hadameon ma upani hati goran. Jala pakorhon ni hati goran hademakon dohot hasonangan saliling nililing naon sada nubuatan ni Nabi Yesaya. Jala sedang nunga di genapi. Dung roto di perbadia di dok nasi di usehot tu hita tod di siang gijang jala mada jadi tano bosar artinya apa padang gurun jadi hutan. Wow ya di dok di si padang gurun padang belantara di padang gurun molo di padang gurun adalah kalajengking binatang berbisa. Jadi molodung na jolo ada rak so tajalo to di perbadia so sahur to di perbadia di ngolutna mungkin hita sasong kalajengking naing makapit talak hola naing mabeje atu halak ular berbisa akan na pakaluar hot aka bisa di ngoluta aka hata tabe marbisa pakulik tabe marbisa tu halak. Nah, alai di dokom sena padang gurun akan berubah menjadi kebun buah-buahan. Buah-buahan nang songot dia ima aka parbuan itu di perbadia. Molo saur to di perbadia ngoluta bahagabe kaluar mas yang ngoluta aka to di parbuan itu di perbadia. Mulai bahasa Indonesia kasih sukacita damai sejahtera kesabaran kemurahan kebaikan ya kesetiaan kelemah lembutan dan penguasaan diri. Akau ma nanaing gabe hutan jadi disokon bahkan holang kebun buah-buahan nalai gabe hutan artinya gabe bertumbuh maon di ngoluta mulai berkala kita adung ma parbuan di ngoluta na gabe parholok kita na gabe halak na burju hita na olo saling membantu satu dengan yang lain. Akau ma nanaing si pahusor-husorota jala si hanguh lulota marhite to di perbadia manuri rangi aka anak boru ya di sormusena ya di parurang Joel. Nah jadi di kok aku nih sian panguhalan panurang Joel boy do putih hatta aka dia makorhon itu di perbadia majou dohot patauhon manang memberdayakan na porsea sian na poso sangat nama tua makobasi diri. Mulai bahasa Indonesia tolu generasi anak-anak pemuda di dohot akan nama tua ya marhite to di perbadia manurirangi anak boru maralatan akka doli-doli nah jala marnipi akan tua-tua mendapatkan mimpi dan penglihatan. Nah sian sudah aktivitas itu di perbadiai songon motor penggerak mau dinguluta asa semangat ne baru inspirasi dot prakarsa ni akan aporsea itu semua akan bangkit. Om magagabi aka parbueni to di perbadia dinguluta sian sudena ini patu pahon aka tadaha halongangan. Nah saur panatapan ni panurang Joelon dohot parsuri ni Tuhan Yesus tu akasisiana tikira pak halaki. Nah di dok do tu akasisiana lama hamu tuliak pertibion. Patu pahamu ma akka halongangan. Patu pa berita hokamu ma akka berita nauli tu saluhut akka namangulu. Jadi akka apostelipe margogo do
patupa aka tada halongangan na bolon. Jadi dakolan 12 muriti aka apostel pe tong do songoni halaki mabain aka tada halongangan. Alania ala nang mangula to di perbadia, saur to di perbadia di ngoluna sida. Imana do na mangoluhon, maka ngoluhon. Jadi to di perbadia na mangoluhon. Nah, i jadi omma nanang sihir so si sirenukonota manang si pahosororota di ngoluta. Molo didok nakining diusehon na parlapatan mai ia toddi ni debata dilehon mangguhi songon paroni aek udan. Diusehon nina. Nah, jadi diusehon hita aka bangso ni debata dang bangso marhite aka pamargaon manang perdagingon songon bangso Israel. Daung alai didok kita manada mahita di akka zaman mamereng tanda-tanda zaman akka halak na itu di perbadia ya. Jadi to di perbadia menugu kita satu namanean hangoluan nasora sudah sugut gajang nai dope si dalanan ni Porsea di perjalanan menuju sabulon ni todita. Tod di perbadia do mangajar hita martangiang mangidogogo tu debata di akka parukilon sahat tu hagogo ni ha luaoni. Jadi di hamuna amanami do inanami molo mangolu to di perbadia di ngoluta do mumahita sonari tu minggu hasa saur ni to di perbadia lampor sea mahita naung ginohan ni to di perbadia marhite nalam patar parulaon ni todii di akka na Porsea. Tod di perbadia mangajari manogu-nogu dot mangalehon apul-apul dihita di ngulut taon. Tod di perbadia ma na pasadahon mangalehon roha. Na marsyatusan jalana mangguguihon mangula akka na dinggan di Portibion. Jadi posdor hakku, posdor hanami molo didok nakiningan di Galatia 5. Di Galatia 5 ayat 10 sia na akka pangulaon akka nasosuman na pa akka ulaon daging alai molo tajakon to di perbadia di bagasan ngoluta to tu hamubaon ni roha gabe marhay baruo do pangalaho nang pakatayon na lao mamuji nang pasangapon ni debata. Amin. Jongjong mahita saluhna tay Deus sahalinai ede sinakining lagu El Shaddai. Dang beau mabia Jehovah do ngaki dang beau sai ganggu Yesus manggong-goma
mudu-mudu hodo ngolu nami on dile hokodo to dibi asamar kogo hami ale Tuhan mangulahon lomo di roham mangulahon patimi mangulahon akang uhumi di portibio. Curahkan rohmu ya Tuhan, penuhi umatmu. Oh penuhi dalam nama Yesus. Oh rabasete kenarana kira bakababa kina marana rabakababa syara barabala maluma akan nomor sahid oleh Tuhan. Oh rabakabala akan putus asa leo mapakirimon na baru. Oh rabakababa topot ma Tuhan ruasmu akan dijabu nasida mengambil dia peson hari maringanan jamah male Tuhan jamah makan nomor sahid pamalu male Tuhan. Oh rabakababa leong gogo tu akan nama Tuhan. Oh rabakababa urasi saluhut akar ruas miale Tuhan. Oh rabasete kadaralaba. Oh rabalaba. Bangkitkan rohmu di dalam kami ya Tuhan. Bangkitkan rohmu. Sinaralalalalalalala. Aleto di berbadia. Leong ma dihami oleh Tuhan. Pangapulio media kana marsa roha. Dinahwar sakot kami akadosa dohot pangalasyon nami. Say Roma oleh Tuhan mangapuli kami. Sahap pematu roha nami hasesani dosa nami. Ala pakokok ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ajari mahami oleh Tuhan. Pasidikon diri nami sian akka hagiyong katigiyong ni daging. Akka dot hisap-hisap ni daging. Asa marhabu bang rohanami ale Tuhan. Asa marperbuehon akka perbueh ni tot di perbadiai kami. Baik baru mangulu nami. Babuan nang dohot nami. Marama tu debata. Partohap di harajaumi. Mole ate ma ale Tuhan. Mole ate ma ale Tuhan. Homana toktong nama dongani akka huriam akka ruas media kana sa ulaw na sida ale Tuhan. Tugu-tugu hami lam conok tuho. Asala mo boto hami pasangap poko. Jala mangulahon akalo mo ni roham. Asa toktong mahami marlas ni roha. Di bagasan marhiti-hiti todimi na mangula di ngulo nami ale Tuhan. Jala tok-tok kami di bagasa damem na sumurungi. Asa tarjolo kami saluh na akka pasu-pasu mi ale Tuhan. Mangula di ngulo nami. Mole ate mamang.
martangi yang mahamisonari toka pemimpin nami di gereja namion. Ima pembina na Bapak pembina rohani nami nadong di Jakarta Bapak Pendeta Dr. Insinyur Niko Nyotura Harjo. Dot opat staff up ngebala sudah keluarga besar. Naksongoninang ama nami Bapak Pendeta Bambang Jonan pembina rohani nami nadong di Medanon. Dot sudah keluarga. Naksongoni Bapak Gembala sidang nami Bapak Pendeta Daniel Edi Praitno. Dot sudah keluarga. Dot opat wakil gembala nadong di GBI keluarga besar GBI Medan Plaza. Tuhan, Tuhodo pasaton nami aka pemimpin namion. Asa homa namar mudu-mudu hondo namang ngurasi. Leon hai pason, leo turni roha asa buena sida. Lau par mudu-mudu kami menggembalau kami aka ruas napi lumehomo tunasida. Muliate mali Tuhan bisa luhutna aka pembangunan yang sedang terjadi di Penoaeng di pembangunan rumah Tuhan di Sumatera Resort. Tuhan di rumah persembahan non postor hanami nahodo manggoi saluhut akan nahobar akan dihaporluhon baik melalui dana bahkan aka kadawar manabisuk sudah panitia li Tuhan homa nama masuk asabui selesai pembangunan non sesuai dengan rencana yang sudah ditentukan. Mulai hati mali Tuhan pos dorohanami hona totong na mau masuk akar ruasmi na totong marningo na sida lamang ale pelean tuhuriami porsiado hami ale Tuhan hona totong masuk akan ini ulen tangan na sida ale Tuhan buam mana sida tu pajapalan na lomak asa tok kami madok moliate tuho ala sudi na boleh holiak kami i ala ni dengan dibasam do ani pasum do ya ale Tuhan moliate mak le amang molotung pehami sotokin nai lao mengakhiri perminggon namion pos dorohan nami ali Tuhan ditikin namulak pehami manang borhak pehami sebersada-sada sian ningananon bahkan akan dijabu pe ali Tuhan pos dorohan nami horna toktong nama dongani jalan mangiring ngulu nami ali Tuhan hupa satai mangulu nami tuho ali Tuhan asa homa natong na parmudu-mudu kami jalan mabuak kami tulomo ni roham. Adorak semula kami ali Tuhan. Alani buka ma tingkat-tingkat langit. Buka ma pintu surgam. Leo ma pasum-pasum tu huriami. Mula mahamu di bagasad dame. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batama hita. Di sodakon Tuhan di batama bohina tu hita. Jala asima rohana bidahita. Di dopakon Tuhan di batama bohina tu hita. Jala di pasar homadamena tuto ditabi. Amin. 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 Horas madhita saluhuna. Shalom. Selamat hari Minggu. Haleluya. Radesi tutu.